Ende hutaon on, Inong. Pola do songon on dibahen tu ahu. Tung boha do partubuhku, Ompung? Boasa ingkon songon on taononku? Hansit na i, Inong. Hansit na i panadingmon di ahu. Songon on ma taononku. ho karejo? Aha do karejo ho sian nangkin? Oman ni oma hukarejoi, nga godang hukarejoi. Godang nimmu, ose godang nai na so sidung. Hatop ma karejoi, ingkon sidung sude bogasmu na sa boi ho mulak. Molo ndang sidung on, so tung mulak ho. Nga botari on oma. Boha do baenonku pasidungkon on? Godang dope. Pokokna ingkon pasidungonmu na sa boi ho mulak. Ahu naeng laho mamereng partukang. Gok nai sikarejoan. Angka di sadu pe, gok dope parkarejo na so mulak. Sahat tu andigan ma boi bunibunihononku pangalaho ni omak tiringkon si Risna on. Torus holan na baen hansit ni ateate. Molo hupaboa annon tu bapa, tonggo manambai pingkiranna. Taon-taononku nama on, asal ma las roha ni bapa i. Bah, nga ro be hape tongkin i, gajian nama hita. Ai nga boha parkarejoanmuna on? Nga sidung be tulang be, nga beres be sude baen hami. Alai songon na marlubang-lubang dope hubereng ahu nai. Ai molo i sipalesteron na baen tulang, ai holan di semen annon buti sidung do i. Di ma jo ari-ari nami, jo nga tolu ari dang hea, ma di sampe hami marutang-utang nama. Eh, sabar jo, sesuai desain na hulean i do baen hamu? Beres ma i. Ala annon atas namaku do on, naeng tu ahu do on. Ah. Ari-ari nami ma jo na tulang, di ma jo tolu ari, ari 100. Eh, ahu pe sai hatop hamu ni selesai karejo. Eh, jam piga dope? Eh, nga pas be, nga azan. Antong alap ma tu jabu annon. Eh, nuaeng ma. Ndang mamboan dompet ahu. Eh, silereng do ahu, tu jabu ma inna, tu jabu ni, alap tu jabu. Ho ma mangalap ho molo buti. Miak ni kareta pe ndang adong be na tulang. Eh, pala miak ni kareta, nai si ho miak ni karetami. Alai annon alap tu aha, tu jabu gajimuna. Eh. Mal nai apalai? 15.000. Nga naek miak. Ala ni porang. Ah. Tong loro toke haluang on ndang jelas. Bisa ni hutiop on. Ale. Bagak do inanta i ate. Sogot ma i tu jabuna i hita. Songon on ma i. Molo ndang dilehon on gajinta. Berarti sinyal do i. Tahalleti ma. Beta ma, au pe lagi dang adong hallet muse. Oh, iya. Kerta ni ise do nuaeng on, si sungkot-sungkot. Ai so huboto ma kerta ni ise, buli nangkin do isi nu ni. Ai kopling do kertamu on. I do. Ahu ma mamboan dangkon tusi on. Ah, na tiop. Marga i do. Na arga i ni mulai marutang-utang do sigaret. Ai angka surat-surat ni aha do nuaeng on? Bah, surat-surat ni arta do, surat-surat ni tano. Bah, atas nama ni si Mesra sude dibaen. Amang jo. Berarti holan jabu na baru dibangun na do atas namaku. Ndang boi, ndang boi songon on. Boha ma nuaeng carana baenonku asa tu ahu sude artana on ate? Masa holan i annon dapothu nga kawin ahu tu amama na matua, alai holan i ma annon dapothu. Nga parrugihon annon ahu da. Berarti ingkon hupalaho do si Mesra i sian on. Otomatis molo hupalaho annon si Mesra i, mate annon i amama na matua i, tu ahu ma sude artana on. I do ingkon palahoonku do i. Songon dia ma nuaeng carana ate palahon i ate? Aha ma alasanku palahon i nuaeng? Na tulang. Bah. Ai molo manjalo gaji tor hatop do hamu ro ate. Ah, na tulang on nga loja hami karejo. Tok pulu do roha ni na tulang on manahan nang gaji nami, dia ma jo tolu ari gaji nami. Asa tor ringgas hami sogot karejo. Bagak pe hubaen hami sogot. Jabu na tulang do i kan? Beda da, atas nama. Bah, i ma. Bagak pe hubaen hami. Asal ma toho bagak baen hamu. Dia ma jo. Molo mangalap bahan ni suru lingkir do hamu. Ai na tutu do panglong. Nah, gajimuna. Ai, holan gajingku, holan gaji ni imana. Marsogot ma alap hamuna, lagi ndang i songon imana ni. Tu dia ro tulang? Ko tu kode do ra i. Antong tu kode ma i jumpai hami, isi ma jalo hami. Olo, olo, jalo hau ma, dokkon ma disuru ma jalo gaji ma hau ma. Ale, molo disungkun holan gajingku do i pe on da. Olo, au ndang dapotan. Annon ma tajalo i kode. Jalohon ma isi, biar hian ho. Hea ho ra terlambat au mangalap gaji. Oh, ale marsogot, songon i ma na tulang da, sogot ma ilanjut hami karejo i. Olo, bagak ma baen hamu antong. Oh, olo na tulang. Oke. Beta ma tu kode ma tajalo. Beta ma buti. Au manjalo gaji angka si Jangkring on. Patuk-patuk ia. Helem Upi, torus na lupa-lupa, nanti jangan nongko. Mulai, wah. Wah, nama dua, nang bingung-bingung. Nama udah? Au nang lupa-lupa martabak da, dohot mie gomak. Ah, pagi-pagi songon i do rupa manjual mie gomak isi, dohot martabak. Ndo di sian dongan martabak i. Lului ma. Olo, olo, lului ma nona de. Eh, unang lupa, badanku dohot lipstikku da. Asa sibagak hami bereng ho. Lului ma nona da. Hati-hati. Olo, olo. Nama da? He, anak boru jo na sangkot molo moru dope ho. Dungo ho. Anak boru hujung na so moru dope. Bereng jo angka jolma nga margual, nga marlaok be tu ladang, marlaok be karejo. Ho lalan pol na moru ho isi. Hansit do ulungku ma, pala jauh na karejo nantoari. Hansit ulungku, hansit ulungku nimmu. Nanggo di dapur an pe ndang adong bereng ho silompa mangaha. Haru bapakmu nangkin laho, nanggo mangan pe ndang. Pala jauh pe ada tongkin nai ma. Lah, masih tongkin nai. Bereng si jamu, bereng, bereng, bereng. Dibereng matami do jamu jam piga, bereng matami. Oh, jam piga sai laho pe moru isi. Sonari, unang be hubereng ho i jabu on, laho ma ho sian jabu on. Unang be hubereng ho i jabu on, laho, laho sian jabu on. Jabu ni bapakku do on. Marhusir on ma. He, he, jabu ni bapakmu nimmu. Asa iboto ho surat-surat ni jabu on nga di notaris naeng dipindahon atas namaku. Asa iboto ho. Jadi ho ndang adong be hakmu dison, laho sian jabu on. Ndang adong, intina on jabu ni bapakku, ndang adong hakmu mangusir au. Ho halak na ro do ho tuson. Ndang adong hakku mangusir ho, nga hudokkon jabu on tongkin nai atas namaku, sonari laho sian jabu on. Laho sian jabu on ho. Sai hubereng dope ho ison ho. Boasa gabe lomo-lomom di au? Alai so bapakku gabe lomo-lomom laho mangusir au, molo niusir on ma au, jolo ro bapakku. Bapakku pe ndang rela molo kaluar au sian jabu on. Ndang rela nimmu, asa iboto ho da, molo ndang rela bapakmu, ndang mungkin dibangun jabu i atas namaku. Jala jabu on pe surat-suratna sude nga di notaris, naeng atas namaku. Jadi ndang adong be hakmu. Keluar, keluar, keluar. Unang be ison ho hubereng. Laho, laho, unang be ro ho son. Ai si dope ho? Iba ho do na hutitip on i, Pi? Huboan do bah. Ai idia borunta si Mesra, adong do tingki hutorop ni bajuna sapasang, beda tu ima. Nga laho nangkin. Tu dia lah? Nangkin muruk au saotik tu imana. Hape tor mardandi ma tor laho. Diboto ho do, molo sian poso-poso nga huparorot i borungki. Sahat tu na magodang, adong pe godang-godangkon. Huboto manang songon dia pangalahona, jala huboto manang songon dia parrohana. Sonari sungkun ma jo alusi denggan. Na dipalo ho do imana sian jabungku an? I do, palo. Marhua palo imana sian jabu on? Borungku do i, diboto ho do, ungkolong do rohangku tu borungku na pala ho, ipala ho muse sian jabu on. Molo ungkolong roham tu imana, boasa laponmu au? Antong sonari hubolak ho. Mulak. Laho sian jabu on. Unang i tarbe ho madabu si, laho. Tidak ho. Pahatop. Boru-boru na so ase do boru-boru songkok. Tu dia do naeng laho borungki? Mesra. Marua do dison ho? Tung mansai godang hian dope salangku tu ho saleleng on. Na mapitung do matangku saleleng on, ndang boi hubereng songon dia pangalaho ni si Risna i. Beta ma mulak tu jabu, boru. Ndang olo ahu mulak, Pa. Hansit hian do pambahenan si Risna i tu ahu. Molo isi dope ibana, ndang olo ahu mulak tu jabu. Nga hubali ibana sian jabu. Ndang di jabu ibana tinggal. Beta ma mulak, boru. Ndang di jabu be ibana? Ndang be, nga hubali ibana nangkin. Beta ma mulak. Na ise na martelepon i, Pak Jon? Si aha do i donganku na mangagian ni horbo i? Si Tonggam. Adong i na naeng manuan horbo tolu ekor. Tarilala nang i komisina i. Ai i si aha? Si Lambok. On ni on do imana ni. Sian dia do ho, Amang? Ho tu jo, Pak. Ah, na sian kuliah do nangkin, Pak. Mangisi pulsa stok. Ho tu jo, ho tu. Bah, apala i, Pak? Songon on do maksudhu, Amang. Saleleng on didok ho do tu ahu, tok sihol nimmu roham mamereng inang pangintubum. Memang tingki poso-poso dope na masa i tinggalhon omakmu ho na jolo i. Jadi sonari nga naeng manongai gabe omakmu sebagai pangganti ni inang pangintubum i. Molo boi na pangidoanku, Amang, jangkon ma nian ibana gabe omakmu dison. Anggap ma ibana gabe ina na manubuhon ho da. Na uli ma i tong, Bapa. Ai ahu pe las situtu do rohangku dungkon adong omo on. Ai na saleleng on, mansai sihol hian do rohangku. Tingki metmet iba pintor hatop do ditadingkon dainang pangintubu. Jadi tung songon dia pe haroro ni oma on tu jabunta on, ba jangkononku do anggo oma on, Bapa. Pos ma roha ni Bapa dohot oma. Bah, na uli ma i molo songon i, Amang. Hurimpu do ndang tarjalo haroro ni oma manongai tu jabu on. Ho pe, ate, ingkon anggaponmu do tong gellengta on gabe anakmu sandiri, anggap ma on na tubu sian siubeonmu da. Sai huteleponi do abangmu si Jon di parsalangan an. Alai atik na mahua ma haroa nomorna, ndang boi, ndang aktif. Atik boha annon pajumpa annon ho, Amang, tu angka dongan saparmeamanmu, manang pe tu Tondong, molo adong nomor na jalo tu ibana da, paboa ma tu abangmu si Jon i. Mungkin olo do ra songon na tarsonggot annon ibana abangmi manang na lungun rohana, manang na so tarjangkon omakmu on nuaeng. Alai boha ma baenon, ahu pe da ba, ndang mungkin so songon on na torus sahalakku kan. Olo, Bapa. Ahu pe loja do ahu mandiori na piga-piga ari on. Husungkuni do angka donganku, dongan saparmeaman. Alai ndang adong dapothu nomor manang barita ni abang i. Alai husungkuni pe muse, atik pajumpang annon muse dohot angka dongan-donganku na di luar i, Bapa. Na uli ma hape, Amang, molo songon i do hape panjangkonmu tu omakmu on. Alai holan i muse pangidoanku, ingkon anggaponmu do omakmu on, omak na manubuhon ho da. Songon dia ma sihol ni roham, holong ni roham nimmu songon pandokmu tu omakmu na hinan, ala ndang sanga itanda ho, songon i ma tong baen omakmu on. Denggan-denggan hamu di jabu on, ahu naeng laho do jo, songon i jo tusan manjumpai dongan, adong i na naeng manuhor horbo. Olo. Da? Olo. Da, stok itu capranan da, siom, siom da. Ai na di dia do ro abangmu si Joni mangaranto, sampe ndang adong kabarna? Tu Kalimantan do ma borhat abang i na 3 taon na salpu mangaranto. Alai sahat sonari loja hami mandiori-diori, ndang adong kabar ni abang i. Jala ndang diboto hami sahat sonari manang di dia keberadaanna. Oi do ate, sai hatop ma nian jumpa kabar ni imana ate, asa boi hita marpungu dison. Ahu pe naeng hutanda do nian imana. Sai anggiat ma, Oma, ahu pe nunga tung masihol hian tu abang i. Songon i ma jo Lambok, asa mangalompa jo ma asa adong allangonta tu bodari. Na burju ma tutu oma on ba. Hape molo didokkon jolma, hansit do inna jala tangkang do inna molo marina panoroi. Alai anggo omakku on, Na burju do. Nunga tung leleng annon marjalang on. Nanggo apala barita pe so ra adong tu natuatuangku. Manang boha pe, ingkon mulak do sogot. Nga tung masiolhi on mamereng bapa i. Laho jo karejo da. Ai sinantari i ndang laku roa. Laku do, jadi do tolu ekor dibuat. Ia do komisina. Oh, di lemari ni ke kubaen si. Oh, nga disi. On adong muse naeng manuhor dua nai na. Oke. Hati-hati da, Pak John. Amang, nara. Naeng laho, Bapa. Olo, olo. Oh, hati-hati, Bapa, da. Olo, olo. Omakku manyamba, anggo na tu hepeng i. Alai asal ma burju. On do naeng si John i. Bapa. Oh, Bapa. Bapa. Ija dong, Bapa? Bah, Abang, Rin. Olo, Bapa. Bah, Abang. Ah, masih kena tu, Abang, bah. Betul balik, Abang, ya, Abang, masih kena. Ah, kena, Bang. Udah, maju, Bang, udah, maju, Bang. Olo, Bapa. Nga loja ra, Bang, ate? Nga loja hian au, Bah. Di dia bapanta laho? Oh, bapa baru karejo nangkin, Bang. Oh, ai nunga mangoli do ho? Ah, bada, Bang, on. Alai songon adong hubereng boruboru di jolojolo i. Oma di, Bang. Oma songon dia do maksudmu? Omanta di, Bang. Ai nga mangoli muse bapa sahali nai. Alai panjang ma ate ceritana. Na masa i dihubungi hami do abang. Alai ndang adong kabar ni abang. Gabe songon i pangalo ni bapa i sonari ate. Ala nunga dao au, ndang omakku i, ndang i manubuhon au. Bah, ndang songon i hita, Bang. Ai bapa pe omanta di, Bang. Diboto ho do, omanta i do manubuhon hita. Jadi nga omanta i, ndang olo songon i. Sonari telepon jo bapa i, sai mulak imana tu jabu. Ndang mungkin teleponon bapa, Bang. Lagi karejo do nuaeng anggo bapa. Toe ma, Bang. Tajangkon ma oma i. Na burju do anggo oma i. Jangkon boha do maksudmu? Molo au ndang na boi dohonon omakku i. Ndang i manubuhon au. Ndang songon i, Bang. Tangkas do diboto abang. Mulai sorang au tu portibi on, Abang, ndang hea dope hujou oma. Toho di lungun ni rohami, Anggi. Alai molo au, ndang na laho manjou oma tusi. Ndang i manubuhon au. Au do na huboto omanta i songon dia. Jadi molo ho manjou oma tusi, ho ma. Molo au ndang boi. Toe ma, Bang, molo na ingkon songon i do dohonon ni abang. Alai molo au, Bang, margogo do au, ingkon oma do jouonku tu oma i. Antong molo songon i, paima abang ma annon ro bapa tuson. Asa bapa dongan ni abang mangkatai. Itu dia, Anggi. Anggi. Ndang boi pasombuon on. Olo ma annon gabe boruboru i manguasai sude on. Anggi pe hubereng, gabe asing do pangalahona tu au. Hape i ndang songon i on i. Ndang boruboru na sumak hurasa i. Molo ro ma jo bapa i tu au. Pokokna molo au, ndang terima au disi. Bah, ayo do, Amang. Si John do ho kan? Bah. Aha do bapakmu do, Amang? Boasa songon i, Amang? Ama siolhi on tu ho, Amang. Piga taon ho na so mulak i, ndang adong kabarmu. Boasa songon i, Amang? Ndang amakku be ho. Ise boruboru i? Omakmu do i, Amang. Nga mangoli au muse. Asa adong patutu hami so dohot anggimu on di huta on. Ai ho sian niluluan kabarmu, diteleponan ho so adong barita manang songon dia. Jangkon ma hami amang da. Ndang boi dia songon i, Bapa. Boasa songon i, Amang? Ndang tarjalo rohangku molo songon i, Bapa. Nata pe nunga leleng hutinggalhon huta on. Nunga leleng pe dainang pangintubu naung laho. Tong dope bohina i, haliluna i, na sai longkot di pingkiranku. Ndang tarjalo rohangku i, Amang. Las boha pe nimmu, paulak ma i. Huboto do i, Amang, songon dia hansit ni roham nuaeng tu bapakmu on. Alai bereng ma anggimi. Mula sian na sorang ibana tu portibi on, ndang hea dope dijou ibana oma. Sihol hian do rohana laho manjou oma. Anggimi ma bereng, jangkon ma omami, na burju do anggo omami. Ndang sungkun anggimi. Na burju do i. Ah, nga hudokkon ndang tarjalo rohangku songon i. Na naeng manggulutgulut arta do i. Ai ho pe nga matua, Bapa, sai tong dope mangoli pikirpikir ho. Bereng ma si Lambok i, gabe asing pangalahona tu ahu. Manjalo ro boruboru i, naeng manggulutgulut arta do i. Ndang songon i, Amang. Na burju do anggo omami. Jangkon ma ibana da. Ah, molo i ndang tarjangkon ahu i. Manang songon dia pe ndang na lolo manjalo i. Ho do i, Jon? Olo, Lae. Anjing, ko sahat. Nangkaning dope sahat ahu, Lae. Bah, i do. Olo, Lae. Jadi, ho saleleng on mangaranto? Di Kalimantan do ahu, Lae. Nga godang ra hepengmu ate, sahali 3 taon do na mulak ho. Na songon i ma, Lae. Molo na mangaranto do cukup-cukup mangan do, nga iboto ho ra songon dia na mangaranto. Oh, i do. Alai hubereng songon na godang masalah ni lae. Aha na masa? I ma, Lae. Ra nga iboto hamu ra baritana. Bapanami muse gabe mangoli do. So huboto gabe songon dia baenna on, hape nga matua ibana. Tong muse holan na mangoli pingkiranna. Toe ma, Lae, ai nga godang na masa songon i. Daging pe asa adong do mangurus anggimi si Lambok i dohot tulang i. Ai unang maranak ho. Beta ma, tu kode ma jo hita. Olo, Lae, pajolo lae, maropen do na ahu. Oke, oi do? Olo. Oke. Tapi, ahu ma jo ate. Olo, Lae. Ro, ro da. Olo, Lae. Songon na tabo do lompan-lompan be iba. Ai dia si aha? Anakta si Jon dohot si Lambok. Ah, si Jon ra hubereng nangkin songon na sogo rohana tu anak i, ra ndang huboto mangalalo ra tu lapoan i manjumpai donganna. Lambok! O Lambok! Ai, Pak. Ho dulu tuson jo, Pak. Ai tu dia laho abangmu si Jon? Ndang adong hubereng tuson. Ai ahu pe so huboto tu dia laho abang i, Pak. Ai gabe asing do hubereng parange ni abang i dungkon diboto roham on. Nangkaning pe sompat do songon na pasoal hami dison. Marsoal songon dia hamu? Ai i ma da. Ahu pe nangkin pas manapu di jolo-jolo i ro imana songon na asing pangaranna tu ahu. Sahat tu saonnari ndang adong dope na dianto imana ahu. Berarti ndang holan tu ahu hape imana songon i ate. Sai dungkon tu ahu bapakna sandiri. Didabuhon imana nangkin ahu jolo, ala ni husalang imana ningku ahu, ala ni sihol ni rohangku do hubaen songon i. Tu hamu pe hape, non nuaeng memang ndang omak na manubuhon ibana. Ho apalagi na sandiri tong ibana songon i. Jadi imana do bereng mangatur jabu on. Memang imana do siangkangan, ndang boi lomo-lomona, mangolu dope ahu. Ai ahu pe ndang huboto mandokkon manang aha, Bapak. Ai salelengan ni anak na burju do omak. Ahu pe ndang huboto memang na songon dia inna gabe songon i parange ni abang i. Memang gabe songon i do hubereng, songon gabe martukar do hubereng pangalaho ni si Jon. Maksud ni imana nuaeng ala dung nuaeng mangaranto imana saleleng on. Atur gabe jago imana. Ndang salipir pe so hea dope huhallang hasil ni hudok ni i. Manang boha pe saleleng mangolu dope ahu, ingkon ahu do mangatur jabu, ndang boi imana. Bapakna do ahu. Alai pe memang. Jolo ro ma annon imana, so hudokkon tu imana, so patorang. Borngin ma ho mulak, Amang. Aha urusanmu disi? Ani si dia do ho son? Ai berengku hundul hami son, tusi ho hundul. Hundul so jo. Adong sidohononku. Aha dope ro si hataon? Ani mangkatai siboruboru on do. So boto manang inang-inang ni si Nangibotto i. Songon ma sotong, Abang, asa mangkatai do ma, Abang. Ah, ho pe sai mangatur-atur do ho tongko. Ai boasa ho ro gabe songon i pangalahomu jon? Mulak ho mangaranto, dirimpu do nian gabe pasobusi ho do tu hami. Hape gabe songon i pangalahomu. Gabe ho muruk-muruk ho. On pe omakmu ndang diakui ho, memang toho do omakmu on omak pangganti do, omak panoroi. Ndang boi songon i, nga hudokkon jangko manganingku. Molo dison dope boruboru on, molo au, ndang tarharaphonon be au gabe gelleng, molo na i ma pamilih. Antong anggo songon i do, boasa mulak ho sipangarantoan ho? Ndang muse ho mangaranto. Boasa pala sai sope roha ho? Boasa ro gabe laho sian jabu on? Molo laho sian huta on, sian jabu on, gabe siboruboru on ma annon manguasai jabu on sude. Angka tading-tadingan ni oma hian do on. Boasa songon i mangkatai, Abang? Ndang diboto ho i, pasip. Au do anak siangkangan dison. Jadi molo ho ro anak siangkangan, tor gabe boha hian, gabe lomo-lomo, gabe ho mangatur. Mangolu dope au sebagai natuatuamuna. Molo ndang olo ho manjangkon omakmon, ho laho. Diboto ho do. Saleleng ni pangarantoan ho, omakmon do na paturituri au dohot patuturi anggimon. Jadi ndang mungkin palaoonku imana sian jabu on. Molo ndang tarjalo ho, ho ma laho sian jabu on. Unang so be hubereng ho. Borngin on berangkat ho. Pala na boruboru on, palaoon ma sian jabu. Ndang olo laho sian jabu on. Ai jabu pinungka ni oma hian do tong on. Tong do holan alai ho do sude. Boruboru na so hasea do ho ro ho. Unang songon i ho, Bang. Age omak pe omakku do i. Molo ho mandokkon omak tusi, ho ma, molo au ndang boi. Tato do laho sian jabu on au. Urusan ni abang ma i, anggo omakku do i, unang songon i abang mangkatai. Gabe sude hamu marhaha au ate. Ai boasa gabe songon i ho mangkatai? Bereng ma haroa anggimon, dijangkon do omakmon, ai burju do. Alai molo naeng laho do ho sian jabu on, laho pe toho ho. Unang sian jabu on pe hubereng ho. Na, buat tasmon. Kaluar ho. Tong ma holan alai boruboru na so tumanon. Tinggalhononku ma jabu on. Jabu pinungka ni oma hian do on. Unang ho beta, pakpak ho, laho ho.